रोज की ममादुना होय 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 से तो से फते से दुम न कपा इमाना थादो हाइदुना कोर्ट की मीतु दा हाइनदुना यानरे अजित की लाक फाद्रे सखी हराव बने लोरे मापी सुतारी अदुगा रोज की ममादुदा लाले हाइदुना हाइजरी मचागी मरलसु ngakpiyo haiduna रोज की ममादुना होय अहिना ngakpirabane अदुबो आइसु इच्छा दो खक्तनी बेमा इबे मसिलिसे अहिगी इचावंगनि खंजरगा चही खुदिंग मके निंगोल चकोबा लाखनबियो हाइदुना नीजरी सखी हरावना चही खुदिंग मके लाक्चगे असमना हराव हरावना केसतु यानादुना लोइसली मेमथोय होइगी लेबमदुदा लाई प्रोजेन रानी इबोहल मखोय लोइनमक मफमदु यौरदुना मचाबु कौजे इचा थोबे बेमना कइनो अखोइना नाउदे अगी नाक्तग लाक्तेने मेमथोयना कइनो हाइसिबो मादि कायदा लेरिबा बेमना खंगदे आइदि इनाक्ता कइमता लाक्तेना मेमथोयना हा कइनो हाइसिबो नहान नोंमा थामुकी ममांगदा लान्सनाना नंगा थेंने हाइदुना पुरगा चटकिबने मिला यंगहनी दुगा माना कायदा लेरिबा बेमना कइनो हाइसिबो आइदि दालान्सना गवरी सना किपसु लैति इंदुमचा थेंगनद्री से कुइरे मागा अदुगा पाव फाउनदबसु कुइरे मेमथोय कप्पा हौरई इमा की थादोय नाना कायदा लेरिबनो इमा इचाबु कायनाबा ngमुये कदाइदा लेके नंगबो रानीना ऐमा इनाव नंगबु गकनो थेरगा लोइरेदना दुबा लान्सना दो कैसु फतबा मिसु नते मेमथोयना इचे आई खंग आई फतबगी इसादा द सातारिने आई खंग मसी पुमनमक आइना मिचा सिसनु खलुबा इचा ओइना सिरेदो आइंगोंदा थोगले मेगी फतबा तौबदि मसादा हंजेले हाइदो आइंगोंदा तारे इमा गी थोइबे नंग काइदा लैगे इमा इचा की मसक उदबो कुइरे प्रोजेंसु वागा ngang तुमिना मंगदुना लेख्रे रानीना प्रोजेन ताब्रा नंगबो से इतैमा वाहाइके मुनता पुलिस तरा करिनो पाउ पिरगा थियनबरा करिनो मतौद्रदि याररोइको अखोइना सिदा मंगदना लेबनदि कानररोय प्रोजेना इतैमा आई करि तौदोनो हाइबगा अमबु खंग्रे हंथां मतंगसे इचादो नुपिगा ओइरे मपा अमा ओइना आइसु इचादो कदाइदा लेरमगनि खनबदा आइसु यामना वारे बेमना फरसे इदोमजा कका ममा बाबा लोइनमक अमता इंथौसे अखोइना सोइदना लेरमगनि आइना थिगनि फंग्रि फावबा नाउबु मची अमोइना अदुगा अमना दालान्सना करिसु फतबा मिदि नते मफम चाना लेरमगनि हाइबा आइना थाजे आइना नाउबु सोइदना थिगनि फंग्रि फावबा थिगनि मेमथोयना बेमा अपंगबिना दोमचा ओइरुबना ngasithi wajare lankrena domcha noigi na famde yamna isorna aiba awaba khangzara sanu matagum khangali bane iche ai lale megi patana ba kaidonungda ai tawra roye ai ngasi ai banu mitege ranina yarisi inaulandese kapatose nachabe mana thini hairisidi बेमना इंदोमजा आई लेसिदि ककनोसे हाइदुना मापीदु तैथोकपिरि अदुइ सरो चाकतुम जाथोकसे असमना मयामना चंगदुना थेमबदगी मेमथोइसु खरादि थमोइ चाउथोकचबा ngamjari अदुगा थेमदुना चाकसु खरा पिजरे असमना चाक तोकलबा मतुंगदा रानी होइसु मयुमदा हनख्रे नंगदांग वाइरम संध्या चंगकपा मतमनि सिली मऊ अमा ओइबगी फी असेंग सेतुना नंगदा वाइरम या चंगकपगी दुख थाजरी ईश्वरदा मपुरोइबा अमदि खोइजी खादमी तमिबा ताइबंग फारोक्ट्रिबा मचागिसु निजरी मामा अमदि मौपा अनेगी अमदि मनेमगिसु यावना निजरी लोइरदुना इमुंगदा चंगई
Silly, tabro imosana. Silina, Taima, Sakina. Yangoy, Kagino Duka Tari dubo. Imana Tarasuya Baduda. Imamusa Wahanbeade. Isusana Suwada Ribane. Silina, Yani Ema, Aiwadi. Sakina, Yaru, Jojo, Kadalerucho, Mapanga Tolokano. Indam Tahurabaniko. Istiardo, Kakat Kumtato Buda, Isu in a Waranina. Silina, Ima ai, Sakina, Yaru Diaru Goina. Silly, Mapidu tap tar ikangodana. Mamagi Minuxi Kangzao Draba Oirubana, Nasidi Pale Maginuxibana Yomlaba Haibudu Toklari. Tablaba Congelda, Ima Haiduna Nuxina Kaujari. Sakina, Imauna Imago Base, Untona Nuxikreda. Ningol Yojadaba Ise, Kayada Ton Kraba. Aduna, Aiki Isuse, Nupi Ohenbiro Oko He Sor. Harauna Silly the Ying Bada, Silly do Captuna Ledam Baduda. Hema, Kaidore, Imona Kapadi Ha. Haiduna Mapidu de Topiri. Silina, Ima, Aidi Imagi Minuxi Sukang Zaraktaba, much I would oil Pada. Nasi Imana Aibunuxi Biba, Luna Tobimata Surubada. Aikisu Imado LAISHRAM, Luna Tobini Koisa. Sakina, Aima, Asiki Bukapi, Masidi. Ado, Aujiti Awaba can be a deco. Ichaki Mama Ayama, Ichauchana Lady Banico. Silly Mangak to know me. Asumna Silly Sumagi Kada Changi. Lakpa Duna Ledami. Tamoidan Ningam the Bagi, my Chakayana Yomlari. Ngasidi mana hana tauruba patta basing adu khanglaga mathanda thamoi kai ba haidu oiri. Silly tablaba congelda. Yambo lakpana hairo tai. Silina kaidorike ungi duba. Lakpa Silly gi manakta changje laktuna tunglom de gi congelei. Aduga abem aisha kaya da wakhan yorum jibanu yang. Ishana Pam the Dojiki Batabakayaduna Masidi Nawandas Awaba Piri Agi Punchiki Tankakamada Kayada Aina Napal Himuba Adubo Kangodan and Nangating Rubadagi Aisha Napal the Mangan Kibane Samaski Mahik or Baibu Mayam Hat Kradaba Ibu Masidi Abim Nana can be the go Maure Isu Masidi Nangino Simi Chakna. Mahaktang Uda Badalay Bangamtre. Masiwe Bataiko. Taibang Nanusi Basayam Nalu Henrisa. Adabo Abem. Pata Batabak Torobasu. Kariguma Baba or Kanda Cherak Pangakpan. Matanda Ikaijarak Paniko. Siamadi. I Nasigal the Kangi. Haiduna Siligima Bukta Nanbi. Aduga Siligima Manglom the Laktuna. Bukta Mihu Jongbra Haiduna Lapa Manadu. Tangzinduna tai. Aduga. Oye, Ijanu Pira, Nupara country. Papa di Tabro Papana, Korise. Haiduna no e. Aduga Amuksu, Nusina Chupiri. Silina. Yambung Sidi. Haidi Pigataro. Aduga Yariba. Painadeba. Mashidi. Lakpana. Lang Sidi. Adanushibe. Nasidagi Amuhana Wahalari. Yambuna. Hairaga Silly Bukonjinbi. Aduga Laibakta Nushina Chopiri. Silly Harau Nukjari, Lakpagi Matadunda. Somdana Kamdauri. Lance Nana Victoria Bulaman Kumge Kanduna Purakibani, Adubo Ona Tainaba Oina Tokli. Miyoi Badi Loineragada Dinaragada Nushine Haibudu, Asengba Magni. Hui Haudong Paba Nushine Hainaribani. Panasuko in a later Abanina, Victoria, Mayumda Tatningdri. Kusim Yaudana Fajaba Mahausagi Prakitina, Sembiba Mapam do Kakmagi Tamoina Koidajari. Aduga Lance Naginushibanasu, Tamoida Mami Takri. Hainabani, Nuxibakayaki Laklabasu, Tamoigi Nushibadi Amakakni. Tamoida Takiba Nuxiba Amagi Mamidi, Tamoida Adumak Labani, Mutpangamdana. Maitomda, Wahida Kana Kandrabasu, Tamoida di Misaktuba Kakningairiba. Kana Manetungni,
kana amana nuksi panthung yau haudraba nuksi ba kayasu aseng ba nuksi ba nate karam na haigani khangdreda nuksi bagi maramda karam na changdam nagani thamoina pamjabana ama laibakna tambibana ama haiduni aigi oiroidaba miduna sum heli nuksi base Victoria mangduna leiri Lansna gi wakhanda khanjari asumna da Lansna sibu aiba nushiri jala khangdra daise wakhan se ayore haiduni magi mawong matawna asum hele aidi nushi base punchida aidi da Lansna so ahan ba thamoina magi nushi mami takre aidi kamai tawne as ayum da gambu chaningtre ai khoi mana thiraktradi phanida Lansna singkhara chanduna halai aduga kaurai tabro Victoria thorolo ising glass amaka kalo Victoria su tare haiduna ising du puthoraktuna lai Lansna ising do lauduna thakchali ising mangai haurise haiduna onthorakpada kaino nangna aingoda adukmona yengiduna ha hey tabron ne Victoria haiduna khangrau lawi Victoria khangprek khangna kaino ne adukana lauri dubu aina pangde haiba Lansna na sia managa chumchale kanagi wakhanoba nangna mangido adubura haidoi hairaga Victoria do emongda chenjingkhre Lansna na hey hairamo haibane Victoria na thalicho mi secret ni Lansna na ho khangniba angang amangasi haiduna masu chang I imongduda Victoria na da Lansna thaliba hangakano haiba mi aigi thamoi gi mapune haibane Lansna na kanagi thamoi gi mapo ha haiduna masu changjala Victoria na aya phamung daga ching inu pige Lansna na sakta jiga nungti gi tumina leirasibu mayai da fi khanjalaga hairaga Victoria gi manakta tap napsalaga lei aduga khangauda na intui Victoria na kainu da Lansna as haiduna haugat ke tawi Lansna na yamakan sarakano ko ngasi he haugalakpada aina kadogiyo Victoria lengda bitumina lei Lansna masuna kandu da hiptharai aduga wangang bahaurai Victoria na how Lansna na aina nang pharakpagi maram nang khambra Victoria na khangde Lansna na khangoi nangdi angang ni na aina nang pharaise nang bulaman khumnaba aina pharakpani noi mama amadi babasu machagi mai saksa kayam na kan gi haiduna yengba pambagine adubu ai pangal thokpa ngamtre nang boy mina ta seina nushirure ai hanadi karinta khalamde adubu haujikte thadoi gi nushibadagi nangi nushibana henkre ngaside ai gi thamoi si angak pani ko Victoria na aya yamna mani aina khalambaga as da Lansna ko kaigino khangdebo nangna inakta laibase ngasidi mihulse dangdang chongeba Lansna na ai nuksi bahaurakpagi oiramni aisu chongi Victoria na ikai adomaina yengkanuba haiduna makhutna mamaidu khumjali Lansna na hera dudi haiduna khangkon konjali nushibana kuire sida leiraise ibani su chalasiko yomda handak hapta sida Victoria na asomda na kamdauri nangdangi matamni Ranbir na yengoi bama abe chana kidurigi moi babong hairo Ranbir na phanadi koire icha thadoine lere iba matamse aidi mayumda pawa ma khangalubana phadauba maline abe chana hoi mai babong aisu loina ma khange horen hekta hairege aisu Ranbir na adune
wakan khara taro ko du de abe chana hai taibangan bakadani masinu pisa ai gi thamoi sing ngawing halaga karimte khangjana demi as ai ko ko ngawre masinu pisa kuire ba aina manuk sira ise mane yumda leiring ngai da haudra de aibu mayum da han kharkan da hairu ga draba khangni nga siri e hek da hairage e he na pa na ta dawna khangni ba tanja de thadoi de changai da bro taibangan bana ayo yo ayo tabaksi amchi amte yengu lao thadoi pakhat na aha kaidano yengi se haiduna pakhat chenjela e taibangan bana ayo ma ai da siroga phadawle ba ai ko ayo thadoina kaidunu minai haiba ima gausira haiduna jetke tawi taibangan bana thadoi gi khudang du tap phai khautrasu yai pakhang gi thamoi naraga bu imana phan ngamro nangi leina ne amta layang biyo ba thadoina e kaino haisibo da taibangan ba churul do mahara ba taibangan ba thamoi sokna series ta na hairei asengmani thadoi ai nangbu thamoi singna nuksi kuire ai gi thamoi da hakki ba nangbu nuksi ba gi mamedi ahan ba nungdang ama nangna kidun leiram ba namitu da gine nangi mateng pang ba gi aina oijaba thiba nate nuksi ba sidi thamoi da kakta phawrak pani mina injala ga lawba posak su nate ahinga do ai kayam na waki nungdang ga oibaga nangi sakto laksan magam khidabane matamduda aina machi mangkiba nangna khal aise thamoi pandaba amagam aigi thamoi gi warol bu churul ohinbadi phatte naksu hairaga fuk awgatuna table manakta mana ahanba thadoi gi imagination gi oina yekiba saktam do hangdoktuna yengi nupa ojerabasu nungsiba gi matang dadi pise kamaina tawbano hekta khangde tup hekta tari aigi ayekba saktam sinadi matam kudingmakta momonta noktuna laiko aina sumaba uraga nokjabane thadoi su adu mangai magi thamoi du pe tharai kaino dadana ingonda ngasi hari sangsa ai bu mangla taibangla ambo khangtre taibangan ba prap changjilak tuna thadoi bu khangkon konjali mangnate thadoi taibang ne taibang thadoi na taibang lo siba ai bu ko katarang charida ai mangda mala leire taibangan bana nangsi taibang do olak payam na pambra thadoi na khangdre da ai mondrang amada leire taibangan bana phai mondrang mangan ge haiduna koliba makhutu fat lakthok tuna ngaksam da paiduna thadoi gi chinda khangawdana fat thadoi na khangin inthora e as kainu da ngawraba taibangan bana thaibang dala aba mondrang subi ai di adu da khangde ngasi jela dawne ibani nangi pakhung ga pamjare hayeng wai le minara kanda adum nuksirak jani thadoi na da adu yaroi da kainu ai ki apamba somata hangbide ai ki sunusina jabale jeye taibangan bana nangi nuksina balai ragabu nangna sida wana leiri se khongulir oidro madelam lambi amaga nungaina leramani da nungsiba haisede nungsiba ama mangki bada thamoi sena nusirade kaisumi kup ama phawba leita duna leiba ngamoi nangna nungsiba khak oiramlani thadoi non thaduna taibangan bana haibadu taraga masu som khanjalai sengba amuk sumale dalansna nangna nuksiba oiramdraba aina nang khak nusijaba oiramaba ko chome ngasibu aigi maramda karigumba amata leite khongol lerakpa fareda aisuda taibangan bada oina leirake aibu thamoi chena nusibiba mangonda leitana ai kananda leironi da bro taibangan bana ha tai kaino thadoina dana haibada aishu yarage ba ado ngasimakti chenkumse taibangan bana khari hairaga thongdulon jali aduga thadoigi makhut ka du pairi ibema afaba thabakti ningakpaga tawhodone ngasi ibani chela dawn aidi khangde ko thongje ha hangdokpaga
ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣ ꯅꯇꯨꯝ ꯀꯣ ꯏꯪ ꯀꯣꯏ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯧꯅꯤ 이반이 뚜미나더니 거 ngaside 아이디 하이비데 하이시니 거 다도이나 아스 다 그이놈이야 다도 이마 호이나 그이놈 칸칸 아이 토게 하이바 가드게 다이방 안바나 야로이디 야로이 가나데 도마세 러 탱아바네 허주세 짜가 자로이시 ngasi디 다도이나 그이노 해 ngau르보 짝도 하나 자토라세 그이노니 마시시보 단좌두다 아베좌나 다도이 이bungo chak char sila one noi bo thonglo one thadoina as imana kaure ai chalage haiduna prap prap thorai taibungan bu sunok mi matung da inarai asumna chok chaba toklaba matung da chana na taibungan baga thadoi ge su adum chen bada matare